Ini meeting ke hang peace committee meeting ke hang nangkop ajarne ke lahan lo je ke dantang 14 March 2025 ani gangsam porfai bagi troksi alo ilitum akorte sukur singing hi aphan inut Nazrul Islam okezor lang okezor abepari alang likhan etek dan etek lo nopak pen se lang likhan etek lo lapen non la accused person aphan ke nilitu case register kori lo a case number ke la hello PS case number 18/25 under section 296/118 within bracket 109 GMS under selang likhan jail pothai lo lapen ke so that abang victim abang elit makorte sukur sing hi aphan ke Ladakh Difu Medical College pen Guwahati Medical College long se non ICU long se lang lido lapen doctor company ni tumhala dak chingki lo lapen alang ni tumhala dak non sukur sing hi alang condition alang dan nili alang tham lo lapen alang itu video call ta nang puri lo lapen nili methang se alang ni panda thek long lo je alang ni lam ta ninje in lo stame asap o apornang chat lang alang ni ke magic kan alu la treatment tangdet pen de litum akha do je lapen arna mathang lo ta hel jome hang pilo je litum akorte sukur sing vitamin sen pen da kar den long che le je ante madam pini ke deobar pusi dukan ta bon sita pena pen ke kaya teng kaya mang sansi in puji ma dukan ke dukan bazar la sojar ni sipini ke peace committee meeting ke dolo la dak nili tum appeal lo pena pen ke bazar ta khulinang po la pen jehetu peace committee dotang dat pena phike ili tum further bon la pen la ke chok chede po athe mai li tum penang an akorte la pen je tum ke hajira se plan pini juri po poisa long po pena ke pini bazar chukuri po la tum long ke la haya bil hai tum khan matha pensi ili tum chuni lo je peace committee dotang dat lo pot further dharna demonstration ke de je asante la sinji kusin la pen case tum kadiman trading licensing thanangji pula so putha ka pini chingwai ma okay ase la section do an ma karbiang long karbi student association tum alang itum ninjelo je trading licensing thanangji putala solam ta pini ninjelo la pelada jehetu karbiang long autonomous council principal secretary in charge Sri Dilip Terang alang ni thangka meeting along dolo la pela alang ni lamchak chitilo je la gute issues an ta karbiang long autonomous council authority atheng no alang di pinpul dumpo la tanching bailin po pusi alang ni lam cloud chikido ante laswa fish market bang pena pening ku kono se mante fish market bang ke jehetu la fish market pen si isu ta ke klang lo pada ghotona ta ke dolo ko alang itu verification ji la pen pini la da taxation department deputy secretary alang ni metham ta na chetong lo la pen principal secretary in charge Dilip Terang Pranjelo je la fish market ke for further re-verification through taxation department tumse alang itu non solai ko tangela peace committee nang tum sengde pen tilapson kira gelang apolo samalam pi klang thu bulo pen tum pen kila side pen thu peace committee sengdet pen akhijong silasan ghatona dolo bulo tang pen litum ain kanuna tengpen law tengpen optima action ke nangji ke nilitum district administration la pen police administration ka kaita cherok tok pen se dolo so singing hi phan like teng theng bang phu pan net nang no neb inang epek salang le khan jail se dolo non ke la pen bad baki ke through investigation bute alam stak lang por right now ke details ke people sila samkem het man ni to matheng ni la lam kha ke che